Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai a ṭhen linak. Than Ceu Lal in Lusei micak mi ralṭha Vomkap hnenah kan khuami pawl thawn kan lo kulh ṭheh ti ih a sim thluh zawngah Vomkap cun a rualpa pakhat meithal keng cu a mit a hei sin zeuhzi ih cutikah a rualpa cun Than Ceu Lal cu kah tluk tup ti tum si awm cun a meithal a von tham hruat hro. Asinain a zum vek a rak si lo. Khatlam ihsi ih rak zohthup ringringtu Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng cun hmakhatte ah cupa ih caldar ahcun a cerek a run thun lohli. Ih cuti ih meithal puak thawm an theih zawngah Vomkap ih rualpa meithal hawi tumtu pa cu hmakhatte ah a ril lohli. Ziangtik hman ih thosal nawn lo dingin cuticun a it that lanta. Ih cuih thil a cangmi Vomkap in a hmuh tikah a thin a heng zet. Ih cutikah Than Ceu Lal cu a namtong thaw cun a hmaiah dingin hitihin a ti, "Nang Pawite, tuihni ah hin na lu ka lo la ding. Na sim vekin siseh, mi ralṭha pakhat le pakhat kan tawng awk tikah zohman hrokhrawl kan suah lo ding," tiah a ti hnuah Vomkap cun a namtong hnget zet ih hum phah cun a caan len a namtong cu a kehlam in a hum thul, a caan len a vorhlam in a hum thul. Cuticun a theithlak rero phah cun Than Ceu Lal cu a pel khiauh kho. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun cuti ih, "Pawite, tuihni ah na lu ka lo la ding," ti ṭong thawm a theih le veten a thin cu a hong sa vukvi. Asinain ralrinnak a hlohsan pang ding ti cu amah le mah a kil aw thei zet. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun a namtong cu hnget zet cun a hum ih, "Ka u le ka nau, ka thisen zompi, ka ṭong hmanpi le ka hrinhnampi pawl rak hmuhsuam ih a thup a thiar ih an lu rak la ṭheutu hi Vomkap Lusei mi ralṭha an timi hi tuihni ah hin a lu ka la tengteng ding a si," timi lungput thaw cun fiang zet cun a ralpa cu ziangtin a cang, ziangtin a cang thok tum timi hngak cun a rak zoh khiau khi. Than Ceu Lal cu a dinnak hmun ah a ding ngerngi ih, asinain Vomkap cun a hel, a pel khiauh kho. Ih cutikah a zum lo ral ah Vomkap cu hmalam ah a rung khawt zukzi in Than Ceu Lal ih hngawng zawn ahcun a namtong cu dimdoihnak tel lo riai cun a tleuh zawng cun a rak vei furfi. Asinain ziangtik lai caan khal ih ralrinnak hlohsan dah lotu Than Ceu Lal cu dung a rak sip man. Ih cu zawng le veten Vomkap cun a namtong a vei ṭheh zawngah sir her phah in suk zawngin a namtong cu a vei leh sal. Ih cutikah a vei hnihnak cu Than Ceu Lal khal a rak kilhim aw man lo. A awm ahcun Vomkap cun malte a san ngah. Ih cutikah Than Ceu Lal ih awm ihsi cun thisen tharhlam zet cu a rong for, a rong luang. Asinain Than Ceu Lal cun thei lo vekin Vomkap cu a mit ah a zoh. Ih cutikah Vomkap cu a hlannak in a phur sinsin. Ziang ruangah ti len milu rak la tam zo a si. Mi pakhat a hliam hnu tikah neh lomi a nei dah lo. Asinain Tibual khua ih Than Ceu Lal hi midang a rak tawng dah mi pawl thaw cun an bang aw lo zet ding ti hi Lusei pasalṭha an rinsan zetmi le an ṭhumawknak Vomkap hin a thei dah lo. Ih cutikah an pel aw khiauh kho ih culaifang ahcun Vomkap ih rualpa khal cu namtong kengin a rak ding ve sirah. Ih cutikah Vomkap cun hlan ih a cang dan vek cun hmailam ah rak khawt zukzi in a namtong cu phei zawngin a hun vei. Asinain Than Ceu Lal cu a rak kun ih sir a her zawngah a namtong cu Vomkap ih pum zawn ahcun na nawn in a hei vei tikah Vomkap ih pum cu hmakhatte ah a tlek huk hi ih a sungril tla cu lengah a rong pawt suak. Asinain micak mi ralṭha ti vom cu hmakhatte ah tlu loin a kehlam cun a ril hong pawtmi cu a dom ih a vorhlam cun namtong a keng. Cutikah Than Ceu Lal khal cun Vomkap cu a pel khiauh kho. Tawkfang a pel lai ah Vomkap cu dunglam ah a sawn hnuk hni ih cutikah Than Ceu Lal cun hitin a ti, pakhat le pakhat kan sual awk tikah mi ralring lo lai le mi an tluk an bah lai ah an lu laksak hmang pawl minung lakah ka tel ve lo. Cuih ruangah hung ding sal awla mipa zetin i tawng sal aw, tiah a ti. I cutikah Vomkap khal cu a thaneih tawk suah cun a namtong cun leisawh khampha cun cuticun a hung ding leh sal i Than Ceu Lal hmaiah cun a hung ding sal. Ka thih le ka thih ti cun Than Ceu Lal cu a rak zon vukvi. Asinain Than Ceu Lal cu sir a rak her lo li i sir a her zawngah a namtong cu Vomkap i hngawng zawn ahcun dimdoihnak tel lo riai a rak vei tikah Vomkap i lu le a taksa cu a ṭhen aw vukvi. I cutikah Vomkap i rualpa cun hitin a ti, "Zaangfah tein kei tal hi cu ka nunnak in zuah hramhram aw. Kan khua i zualkotu ding talah zaangfah tein ka nunnak in zuah hramhram aw," tiah Than Ceu Lal hnenah cun zaangfah a dil. Asinain hi ṭum ngelcel ah hi cun Than Ceu Lal hin mi zaangfah, mi lainatnak le mi va zawnruahnak hi a thinlung sungah hin a um nawn lo maw si ding? Ziang ruangah ti len a ṭong hmanpi a u le a nau, a thup a thiarte i an lu rak la ṭheutu pawl, Ṭio ral Lusei pawl in i hiti vek i zaangfah an dilnak hi hnaset a tun san. I cutikah Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Mipa na si i nungdam in nan khua thlen sal na duh a si len ka lu i lak ta a ṭul ding," tiah a ti. Cutikah cuih Lusei pa khal cun, "Hiticun ka hrangah zaangfah dil man a um lo ding," ti si awm tak cun hmakhatte ah Than Ceu Lal i lamah cun a rak khawt zukzi i a namtong cun Than Ceu Lal i hngawng rak sah tum cun a namtong a rak vei. Asinain Than Ceu Lal cu sang zet ah a khir in suk zawngin a namtong cu cupa i lu cu a rak sat. I cupa i lu cu phel thluh si lo cun a thluak pawt berh nung ni cun tiva kap ah cun a let ruai ri. A ceih dur do hnuah cupa khal cu ziangtik hmanh i tho sal nawn lo ding cun a i that lan ta. I cutikah Than Ceu Lal i rualpa Sui Tawng khal cu a rung suak i cuticun nunau pahnih tla cu an puan tla cu an sin ṭhattir i cuticun an tuam iam i hnuah lamzin lam pan ding cun an pok. I hi lai ah hin Than Ceu Lal i rualpa Sui Tawng hin an meithal kengtu pa i tluknak thlanglam i a petmi meithal tla cu a rak lang ah i cutikah an pali cun lamzin lam pan cun an hung so. Lamzin an thlen le ve tein Than Ceu Lal cun ziangtin thil a cang timi felfai te a suh tikah nunau pahnih cun hitin an sim, "Kannih rualva hi thingphur dingin kan feh i hi hmun kan thlen zawng le ve tein hite pathum hin in rak bawh ringring. Hmakhatte ah an ra suak i tawkfang in hro hnuah nannih nan rung thleng. Cucu thil cang dan a si," tiah an sim. I cutikah Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng in i meithal kah puak thawm thei khan Lenmual khua i mi hrekkhat pawl an khua i si hmun naite i cuvek i meithal puak cu thil cang thei lo, thil pakhatkhat a cang a si ding timi ruahsannak thawn an khuadai lam an rat tikah Than Ceu Lal te rualpa le an khuami nunau pahnih cuvek i rak bia aw aw an hmuh tikah cun an mang a bang zet. I cutikah an rung pan vivo i meithal in an run tin. "Nun nan duh a si le khon nan meithal kha ret uh," tiah hmunkhat i si cun an run auh. Asinain Than Ceu Lal cun, "Ral kan si lo," tiah a ti. Asinain an zum cuang lo. I cutikah Than Ceu Lal cun a rualpa Sui Tawng hnenah cun, "Na meithal kha a pahnih in ret aw," a ti tikah tawkfang hnu cun zinsak lam i si cun pacang pakhat a hmel zoh men hmanh in ramtawimi zet le sakap thei zetmi hmuihmel keng pacang pakhat cu a rung suak i cutikah an khuami nunau pahnih mangbang thinhar zet le ningṭih zet hmel a hmuh tikah a thin a heng zet. Asinain tui nunau nu a upa sawn pakhat cun thil a cang dan hmuahhmuah felfai tein cupa i hnen i a rak sim tikah cupa khal cu a lungawinak in a khat. Cutikah a rualpa pahnih cu a hun ko i, zinsak lam ihsi cun an rong suk. Cutikah an fin aw khawm ih thil cang dan hmuahhmuah an rel khawm. Lenmual khua ih an paralṭha pakhat cun hitin a ti, "Vomkap rori hmakhatte ih that theitu na si hi a va mak em. Ziangahtile ni tam a liam hlanah khan Vomkap le a rualpi pawl hi kan khuasung ah rong lut in kan khua ih mi ralṭha Vanceu tla cu pakhat le pakhat ih tawng aw dingah a ra ngiar ih cutikah Vanceu thawn kan lal Tualsum ruan ah pakhat le pakhat an tawng awk tikah Vanceu a cang man hlanah hi Vomkap in hmakhatte ah a lu a laksak. Khatluk ih misual thiam le khatluk ih zamrang zet ih nam hman a thiamtu le a cangvai theitu rori nang hi tlangval suak dekdo tein hmakhatte ih a lu na laksak thei cu a va mak tete so," tiah a ti. Ih cutikah Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Thil dang a si lo, thiam thil zianghman ka nei lo, ka hrangah kan cungzingnu in thluasuah in pekmi a si ko," tiah a ti. Tawkfang thu an relkhawm hnu cun Than Ceu Lal khal cun cu pawl hnenah cun, "Kannih pahnih kan khualam tlung ding kan si lai thawn, ziang khal lo len hi meithal zun khat hi cu kanmah ih rallak sum vekah kan tlun ding. Asinain kan mithahmi pawl ih lu le kan mithahmi pawl ih kenmi neihlawn thilri dang pawl cu nanmah nan khuasung ah um ko seh. Thil a cang dan hmuahhmuah hi nan khualalpa Lian Hmung hnenah zaangfah tein in simsak hram uh," ti ih thu a cah hnuah Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng cu an khua Tibual lam pan ding cun an poksuak ta. Cutivek thotho in Lenmual khua ih fala pahnih le an pacang ṭha minung pathum pawl tla cu cuticun an khualam ah cun an feh ta. Lamzin tawkfang an feh hnu cun Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng cun rualpa Than Ceu Lal le Lusei miralṭha Vomkap pakhat le pakhat namtawng hmang ih an sual awk lai a rak zoh. Ih cutikah a rualpa Than Ceu Lal ih cangvei dan le nam hman thiam dan sang zet ah a khir ih suk zawng ih nam a sah tikah Lusei pa ih lu hek huam hi ko ih khatluk ih nehsawh zet ih mi a sual thiam dan a hmuh tikah a mang a bang zet. Ṭong dan ding khal a thei lo. A thinlung thupte a ruahmi cu ka rualpa Than Ceu Lal hi hi tluk ih miralṭha a um aw a rak si. Ziangtivekin misual a thiam, ziangtivekin a ralṭha ti hi tu hi ka voikhat theihnak lawng si khawi. Ziangvek milai so a si ding tiah a mang a bang zet. Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng khal cu zan khat an riah thluh hnu cun a thaisun simlam nitlak hlanah an khua Tibual cu an thleng. Ih cutikah an inn ah tlung lo li loin an khualalpa Hau Lian Thang inn ah cun an feh. Hau Lian Thang ih inn hi a tlang upa pawl ziangtik lai khalah an um ringring ti sehla a sual lo ding. Cu lawng si loin Hau Lian Thang ih a rap cung le a inn parlam zoh sehla sarep in a khat. Kan pi le kan pu in an rak simrel ṭheumi cu rap cung par ih sa an repmi, a rep tuk ruangah a repnak thingthul le tlahper ihsi amahte a rong ṭil cin sarep tla hi cu a thawt dan tuihsun a ni tiangin an rel fuahfo pei lai. Hi cu tlukin Hau Lian Thang ih inn sungah sarep a tam ih zu le sa a tam. Hi cutikah Than Ceu Lal le a rualpa khal cu an khualalpa Hau Lian Thang ih inn in luh an dil hnuah inn sungah lut in an ton thil hmuahhmuah an sim. Hi cutikah an khualalpa Hau Lian Thang cun hitin a ti: Kan unaupa Lian Hmung ih khua hi tuihlan ihsi in Ṭio ral Lusei pawl in milu an rak la, asilole mi an kai ih sal ah an hruai ih an lak kir salnak dingah secang siseh, ṭhi, darbu siseh an rak ngen ṭheu. Ih cuti vekin Ṭio ral nai zetmi an si ruangah harsatnak tampi an rak tong ṭheu. Ih tuiṭum ah ka khua ih tlangval pahnih in hiti vek ih nan va cangvai hi ziang tluk in so nan khualalpa hmin a ṭhat ding. Cu lawng si loin kan khua Tibual ih mipa nunau ti loin hi thil ih ruangah hin mi tampi in in ṭihzah in upat ding. Asinain thil pakhat kan theih dingmi cu hi thuhla ih ruangah hin kan unaupa Lian Hmung ih khua Lenmual hi Lusei pawl hin an run in sal ah an hruai ṭheh lo ding ti sim theih a si lo. Ziang a va si awk khal len kannih khal tu ihsin kan tim kan tuah a ṭul. Ziang khal lo len nan inn lamah tlung ko uh. Ral hnen ihsin nan lonmi meithal khal kha nanmah in rak kawl ko uh, tiah awka nem zet ih a thlah hnuah Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng khal cu cuticun inn lam pan cun an suk thla hnohno. An suh thlahnak lamzin ahcun Than Ceu Lal cun a rualpa Sui Tawng hnenah, "Ka rual, hi thil cu ka nunnak i kilhimtu, i runtu na si vekin hi meithal hi cu tuihsun ih ni hin nangmah in na kawl ding, nangmah ih ta a si," tiah a rualpa Sui Tawng hnenah cun a pek. Cutikah a rualpa Sui Tawng cu a lungawi tuk lamah a ṭap zik ṭiṭuamṭi, mitthli hal kuauki phah cun a rualpa Than Ceu Lal hnenah cun lungawi thu a sim. "Kannih vek pahmei soserpa ih fapa men ka si. Asinain meithal zun rori i hon ṭhen hi ka lung a va awi tete em," tiah a ti hnuah a rualpa Sui Tawng khal cu an inn lam pan cun a tlung. Cuvek thotho in Than Ceu Lal khal cu an inn lamah cun a tlung ve ta. Tikcu caan a hung liam ih Than Ceu Lal khal cun a tlangval ṭhat lai tikcu caan a hmang. Cuvek thotho in Tibual khua ah mi tampi in thei hrih lo hai hmansehla, an khuataw lam tikhur veng ih Mang Sin Thluai khal cun falat mawi lai fang, par a suah thok rero fang ti theih khi a si. Tibual khua ih pathlawi hrekkhat pawl tla cun an ton aw khawm tinten Mang Sin Thluai thuhla hi simrel lo hin an um thei lo. "Zan khat von riahpi sehla maw, a thaisun ih thi ding khal in poi ka ti lo," tiah hrekkhat tla cun capoh hnihsuak an rak sai rero. Ih cutlukin Mang Sin Thluai hi mi mawi, mi duhnung le ruangrai ṭha zet a hung si so vivo. Nikhat cu Mang Sin Thluai in a rualnu Ngun Cer hnenah cun thing phorh dingin a sawm. Ngun Cer hi Than Ceu Lal ih rualpa Sui Tawng thaw hin an rak cai aw deuh, an sentet lai si rak bawl aw ṭheu an si vekin an hung falat hnu, an hung tlangval hnu ah hin a thupte in pakhat le pakhat ngainat awknak an nei timi cu pakhat le pakhat an mitmeng ihsin an theithiam aw. Asinain a zo zo hman in an duhdawtnak thu le an ngai awknak thu hi an simrel phuang dah lo. Ih cuih thu cu Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng in a theih tikah a rualpa Than Ceu Lal hnenah cun, "Thaisun cu Mang Sin Thluai le Ngun Cer tla thinghlam dingin kan khuadai lam an feh ding ho khaw. Tuah ding, ṭuan ding dang na nei lo a si tla len an thingphurhnak ah kan thlun men lo kem," tiah a rualpa Than Ceu Lal cu a sawm. Ih cutikah Than Ceu Lal khal cun thil cang dan a ruat tikah a rualpa cu hnisuam si cun a hei zoh phah ih, "Nang hi ziangtitin saw Ngun Cer thaw cun nan rak thei awk? Ziangtik lai ah saw a lentet na leng dah maw si? Nang hi tikcu caan ṭha la in mi vek tla hi tharum vek hi va nor vek tla hi na tum tla hi si ke, kan mualpho riangri ding ho khaw," tiah a rak capo phah. Ih cutikah a rualpa Sui Tawng khal cun, "Si hlah e, senrual si maw kan si?" ti a von ti tikah cuti ih a lungduh hluaite le a rualpa ih senrual a thupte ih a rak cai zetmi Ngun Cer thawn cuti vek ih rualpi an rak si aw khawm a theih tikah a lung a awi ngaingai. Cutikah Than Ceu Lal khal cun, "Si ko seh, thaisun cu kan thlun lo kem. Na meithal kha rak pusuak awla, vate riah tla kan thlak phah ding a si si," tiah a rualpa Sui Tawng hnenah cun a ti. Cutikah a thaisun cu Mang Sin Thluai le a rualnu Ngun Cer khal cu thinghlam ding cun an khuadai lam pan cun an feh. An khuacolh hmun ahcun Than Ceu Lal le a rualpa Sui Tawng khal cun an rak hngak ringring. Kuaite an rak fawp ih an rualvah cun thunuam an rak rel kerh ko. Ih cutikah Mang Sin Thluai le Ngun Cer an rung suk an hmuh tikah an rak biak lo li ih, "Tuihni cu kannih khal tuah ṭuan ding kan nei lo thawn, nan thingphurhnak ah lo thlun sehla a rem nan ti ke maw? Hi a ziang maw ti ih thiksiatu le in huatu an va um pang tla le khon in rak ngaithiam a si kei cu, tiah Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng cun a rak capoh huahho. Cutikah Ngun Cer khal cun awka zangkhai zet cun ngah tuk e. Kannih vekte kan thingphurhnak, kan thinghlamnak hmanh in thlun duh ta ka e, tiah awka zangkhai zette cun a rak sawn. Hi cutikah an thinghlamnak lam pan ding cun an pali te cun an thlun an som aw hniap hno hai. Tawkfang an feh hnu cun zinthlang lamah cun an vung pial. Hi cutikah Than Ceu Lal rualpa Sui Tawng cu mi ṭong tam zet le mi kam kau thiam zet a si vekin a rualpa hnenah cun, "Rual ah ziang khal lo len nannih kha lamah khan sak lam deuh ah khan rak feh awla kannih thlang lam deuh ah kan vung suk ke. Cuti lo ahcun hi, thurel duh vek tla neih tla na neih pangah kan lo hnaihnok riangri ding," tiah nisuam si phah cun a ti. Than Ceu Lal khal cun theithiam zet cun si ko seh, tiah a ti ih Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai khal cu an pahnih te cun sak lam pan cun an so. Hi cu ihsin Sui Tawng le a rualnu Ngun Cer khal cu thlang lamah cun an suk thla. Tawkfang an feh hnuah Than Ceu Lal le Mang Sin Thluai khal cu kawrte kap ah cun an to ih thing a hlam ṭul tete an hlam hnuah an cawl huah hi. Hi cutikah Than Ceu Lal cun ningzak cingte cun Mang Sin Thluai cu a hei neih hruan hro ih a mit ah fiang zet ih a zoh hnuah duhthawh zette cun Mang Sin Thluai cu a hei kuah. Hi cutikah Mang Sin Thluai khal cun a ningzak deuh cun, "Kan rual le tla khan in hmu kei," tiah hnuai lam bih ngerngi phah cun a kut cu a rak hai ṭuat ṭo. Asinain Mang Sin Thluai in Than Ceu Lal ih kuahnak kut hi haithlak ngaingai a siang lo ti cu a kuahtu Than Ceu Lal khal hin a rak theithiam ve zet. Than Ceu Lal khal cun a tai ah a hei pom ih a lamah cun a kuai her tikah duhthawh zette cun a pom. Hi cutikah tawkfang an pom awk tikah cun Mang Sin Thluai lungtur cu Than Ceu Lal cun ningzahnak le ṭihphannak in a khat ti cu a theithiam. Asinain Than Ceu Lal cun Mang Sin Thluai samte ah cun a zutsak, a culsak phah hliauhli hnuah hitin a ti, "Thluaite, tu ahcun fala tlangval kan si ngah thlang ih kan khua ih mi hrekkhat le kannih hnak ih milian le minung mi khuasa thei deuh pawl khal in na thuhla an rel huahho hai. Cuih ruangah nang hi lo co lo ka phang a si. Nang ka lo co lo ah hi cun ka hrangah nun man a um zik lo. Nangmah tla in rem na ti a si ahcun ka nu le ka pa si maw, palai si maw tla hi run fial thlang teh sehla ziangtin sawn a ruah dan," tiah tlang zet cun anmah pahnih te ah pehtlaih awknak ṭha, pakhat le pakhat duhdawt awknak a um zo ti theifiangtu Than Ceu Lal cun a lungduh Thluaite hnenah cun cuticun a vun sut. Hi cutikah Thluaite khal cun aw ṭhia derdo phah te cun, "Si tuk e, kannih vek nuhmei fa, kannih vek a zawi mithmai zoh le a zawi sahleh hman tong dah lo, in duhdawt ih in tuamhlawmtu nang rori hman ih kum tluan ih tarkun tiang ih na nupi ding ih in duh awk ah e, palai tla cu run thlah awla kei tla in ka nu tla ka rak sim ding ih cuticun sisehla," tiah ṭong ding mumal khal thei lo cun a ngui khuau khi. Hi cutikah Than Ceu Lal khal cun Mang Sin Thluai cu fiang zet ih a zoh hnuah a biang a vun culsak hnuah a hmur ah cun dimte cun a vun hnam. Hi cutikah an pahnih te cun sokhlei kung ṭhal caan, sokhlei par vul laifang te, sokhlei kung hnuai te ah cun to in thunuam an rel kerh ko. Than Ceu Lal cun a tawngphu sung ihsin dawhkilh mawi ngaingai te a run phorh. Hi cutikah Than Ceu Lal cun hitin a ti, "Hi dawhkilh hi a thup te ih ka nu ih thuhmi ka lakmi a si ih kan neihmi, kan innsang ih kan rothil ṭha bik khal hi nangmai ta a si. Cuih ruangah hi dawhkilh khal hi ka lo duhdawt zia le ziangtik hmanah ka lo hngilh lo ding tinak siseh, nangmah khal in keimah in theih ringringnak hrangah hi dawhkilh te hi i rak cohlan sak hram aw," tiah a lungduh Thluaite hnenah cun dawhkilh mawi zette cu Than Ceu Lal cun a pe. Hi cutikah Thluaite khal cun lungawi zet cun a lak. Hi cuih dawhkilh cu dawhkilh menmen si loin vokpa, vokpi siseh, sia thawn tiang hman ih thleng awk a theih dingmi dawhkilh man nei zet a si. Ziangahtile hi lai san ah hin tulai san vek ih sumpai paisa hman a um lo ih meithal siseh, sia thawn an thleng aw aw. Cuti a si lo khalle khawn darbu ti vek hman hi sia thawn siseh, a si lo len vok thawn siseh, caw thawn siseh, cuti vek i rak thleng aw ṭheu, rak lei aw sawng ṭheu an rak si. I cuti vek thotho in Than Ceu Lal in a lungduh Thluaite hnen i a pekmi dawhkilh mawi zet te hi dawhkilh mankhung zet a si. I cuti an pahnih te thunuam rel kerh ko tein a caan caan le khawn duhthawh zet tein Than Ceu Lal in Mang Sin Thluai i hmur le biangno te a von thamsak phah zuak zo ṭheu. Cu laifang ah thlanglam ihsi cun nunau rak cul ci thawm an thei. I cutikah Than Ceu Lal cu a ding vukvi i a namtong phorh cun thlanglam ah a tlan. A tlan zawng ahcun Mang Sin Thluai hnenah cun, "Nuamnai tein ka dung i run thlun aw," tiah a hun auh ta. Hramrul lak le thinghnah ro siseh, hling le bur lakah Than Ceu Lal cu zamrang thei bikin a rualte umnak lam cu a vung pan. An hnen a vung thlen cun thil dang a rak si lo, ṭihnung um tla a rak si lo, sahrang an tong tla a rak si lo. Khati i thlanglam pan i Suitawng le Nguncer an suh hnu tawk fang khan annih khal cun thing an hlam i phurkhop ding an hlam ngah hnuah kan cawl huah hi ding, tiah Suitawng cun mizan zan it thei mumal lo i a ruahmi a lungduh Nguncer a duhdawtnak thu le a innsang nu ding i a hril bik thu, a thinlung sung i ziangtik hmanh i a pai daih thei lomi a thuthup sim phuang ding i a pai khawlmi pawl sim dingah tikcu caan ṭha ka ngah ve, ti i an pahnih te i totlang i thunuam rel ding i an um cu. Nguncer cu felfai te a to thluh hnuah Suitawng khal cu Nguncer i kiang te ahcun a vun to. Asinain a vorhlam khut in lei a vun nam zik zawngah a ziangtik lai i a khuilam pacang maw, nupinu i ek ha maw si ding, a lenglam hul hiar hi zo, a sunglam hring lai, a thut laifang ek cu a vun nam pherh zut zi cu rak si in. I cutikah cuih thil cangmi cu Nguncer in a hmuh tikah a ten lituk a rak thawm le Suitawng khal in cuih a thil nemmi cu ek a si ti a theih zawng le vete i a ten lituk a awrawl a rak suah pang cuih thawm le vang i ruangah an rualpa Than Ceu Lal zamrang zet i an hnen a rung tlan thleng cu khatlam zawngah cun an hnih vek a suak. Suitawng tla cu khatlam zawngah a thin vek a heng thul. Asinain ti ngainak um nawn ta lo. Than Ceu Lal in thil cang dan a hmuh tikah sup aw thei lo cun a rualpa cu a kut kehlam cun a iu phah i a hnihsan ciamco. Cuvek thotho in Nguncer khal cun Suitawng cu a hnihsan ciamco. Tawkfang hnu ahcun Mang Sin Thluai khal rung thleng in thil cang dan a theih tikah anih khal cu sup aw thei lo cun mitu naite i Than Ceu Lal thawi lungawi zet le thunuam rel kerh ko i sup awknak pakhat hman tel lo riai te i an thinlung i a ummi duhdawtnak thu pakhat le pakhat fah aw tawn i thinthi zet le diriam zet i thu an rak sim awknak thawn a hung irsuakmi lungawinak le aipuannak mithmel thaw cun nidang i a hnihnak aiin himi ni ahhin Mang Sin Thluai hi a hni nasa zet. I cuti vek i duhthawh zette a hnih caan ahhin a mawizia tla hi Than Ceu Lal hin a rak hmuh hrelh dah lo. A von hnih caan i a khabe phir hong lang riangri te le a biang senter ti te, a mitcin lang riahri te pawl cu Than Ceu Lal hin a rak hmuh hrelh hrimhrim lo. Cutikah Than Ceu Lal cun ziang khal lo len a ti i an tithawl kenmi i tidai a um sun hmang cun a rualpa Suitawng i kut cu an kholhsak i cuticun thinghnah hring vek tla in an nuaiter i cuticun a rualpa i kut cu an kholh. Asinain kumpi tling, kumkim zo i ek ti na fam cu cutluk in an kholh ko nain a rim cu hmakhatte ah a reh thei cuang lo. Ziang khal lo len tuini cu hlawhsam tilhum in ka tlung ding a si hi, tiah a thinlung te cun Suitawng cun a ruat. Cuticun Nguncer khal cu a peikawng ahcun thing an san hnuah Suitawng khal cun a phur a hei coih i cuticun saklam i Mang Sin Thluai i thinghlam ciami pawl tla cu phur an hong tuah hnuah an pali te cun khualam pan cun an tlung. I cutikah Mang Sin Thluai cun hitin a ti, "Tuizan cu ka nu in pawnghut a hut ding, cuih ruangah in hong leng teng teng au," tiah a sawm hai ta. Cutikah Suitawng cun phur zet cun, "Tuisun lam cu kan sakah ding kan kap ngah lo thawn a si lawn, Cuti vek ih, buhhut thaw te in do ding a si awkah ziang a thil dang ih ka ṭhathnem lo hmanah buhhut eitu tal ih ka rak ṭhathnem pangah kei tla cu zanriah hman ei lo in haukhua ka rung pok ding, tiah nihsuak capo sai phah cun Mang Sin Thluai cu a hei let ta. Cuti vek thotho in Ngun Cer le Than Ceu Lal khal cun lungawi zette cun kan rung tengteng ding, tiah thu an kam aw hai ta ih cuticun an khua colhhmun ihsi cun mai inn lam fingfing pan ding cun an ṭhen aw hai ta.